Hello. My world, my dream, Singkalo Mawsar Pu Thawng ka si. Tuni hi ni 12 March thla tlawngkai ni 4 si. Hi news update tete kan run zoh ta ding. Kawlram ah cun tufang ah cun thil dang a hot em em thuthang kha a um tuk lo i, ziangahtile tu hi cozah thar ding thawk ding a si i, cumi hrangah khan hriltlinmi MP palai pawl kha Naypyidaw lamah asilole mah le Taine Pine hlutdaw umnak lamah khan pan cio ding kha a si i, thaitip kan ti pei cu tuni ni 12 si thlang i, ni 16 ah khan Naypyidaw ah khan Pyidaungsu hlutdaw le Amyotha hlutdaw kha cu to thawk ding an si i, a hmaisabik ah Thabapati an hril ding i, cumi hnuah Thabapati an hril hnuah hlutdaw ukatha an hril ke i, cumi hnuah Vice President, Du Tamra pathum an hril ding i, Pyithu hlutdaw ihsin pakhat, Amyotha hlutdaw ihsin pakhat, ralkap ihsin pakhat, tin pathum a ra ding i, cumi sung ihsin Pyidaungsu hlutdaw kan ti i, Ṭhet hlutdaw le Auk hlutdaw, Pyithu hlutdaw le Amyotha hlutdaw kha kom in cucu vote thlak in an vun hril ding cumi sung ihsin. I tu tiangah thusuhnak a fiang lo kan ti ding maw? Mi pakhat cu Pu Aung te hin tamra a ṭuan pei maw ti hi si. Dehlam ah khan kan nungnai ah khan an dinmi pakhat um i, Naingandaw Ataipinkan Kawngsi timi kha, Counselling Kawngsi kha a um i, cumi ah khan, cumi ah a to pei i, cutin ram kha a fehpi sawn pei maw? Asilole amah rori kha President dinhmun ah dingin a tuah pei ti kha sim theih a si lo, singun sam zet si. A ziangahtile tu ram sung kan zoh tikah amah lo bak hi cu President ṭuan ding kha a tlak ngaingai an um lo. Tlangpar mi kan mifim kan neih sun kan ti ding maw, kan mifim pawl khal le ziang kan ti pei. Khi naingan taka thawn setsa zi ti vek ah le a ṭuicung le tuar theinak ti vek kha amah tluk in an nei lo i. Cu si tikah amah hin President kha a ṭuan tup ti ding maw? Asilole Naingandaw Ataipinkan Kawngsi ah khan a to ding maw ti kha zo cio singun sami cu si. Cucu amah nih le tu tiang zianghman le a puang lo. Cu si i a ṭuan ding a si ahcun amah ralkap palai pawl khan a hmin kha nominate ah an vun pek ding pante te, nominate ah an vun thun lut ding i cumi kha an vun vote ding kha si men. Vote ahcun a ngah ciacia pante. Nominate an thun le thun lo lawng kha si ding i, cumi vial kha si. Cu si, singun sam zet si. Ziangahtile tu ah amai a ṭuan peh rero mi kan ti pei cu, amai ṭuan laklawh mi project tampi a um i, cumi pawl kha sunzom ding ahcun midang hnak cun amah hi a awm bik, ziang ka ti pei, mipi i duhthusam a si lo hmanah amah kha a si dingah a mawi bik kha rak si. Ziangahtile kum 5 sung harsat le mangbang mak taktak kha a vun paltlang ve i a tuar thei nasa kan ti pei. Ram kha kuai ding a si hi, Kawlram hi ngaingai ka ti ahcun ram hi kuai thei dinhmun a si. Himi kan paltlangmi kum 5 sungah hin kuai seksek thei dinhmun kan si. Asinain khami kha zianghman cuti em em in ṭhenawknak ciamco kha um loin tusun tuni tiang a rak fehpi thei, a rak kilhim thei i a ol lo. A san sung i a tonmi hi hun zoh sal sehla kan thei cia ko i maw, kan thei ṭheh ko i, amah fak ciamco thu a si lo i. 2021 ihsin tusun tuni tiang i Kawlram i kan paltlangmi hi ziangtluk in a har. Cu amah hrangah Kawlram hotu pawl hrangah tla ziangtluk in an har ding. Hun ruatsak tikah cun thil ol cu si lo. Cumi kha thindai le hnadai tein a rak paltlang thei hi. Ziang ka ti pei, hminsiat em em le mualpho em em um loin a rak paltlang thei hi. Kan duh khalah duh lo khalah mi tawk zet a si ti kha kan lekkhan ṭheh. Amah vekin ṭuan thei lo ding hi minung hi kan tam ding ka zum. Cumi kha si, Tamara hi zo a si pei timi kha kan Laimi mipi tla cun kan singunsa ve ko ding tin ka ruat. Ramleng thawn pehzomnak, tantamanzi pehtlaihnak kan ti pei cu, cumi pawl ah tampi ṭuan lai ding hmabak a nei i amah hin. Cule project tumpipi kan ti pei, nuclear datapi sejung ti vek pawl. Cule hiti mipi hnen i rel phuan ciamco a si lomi amah ralkap sung ihsin a thupimi ram hrang i thuthup kan ti pei cu, cuvek project tampi an neihmi tla um i, cubang pawl a rak sunzom i rak peh ding ahcun a Pu Awng te thotho hi amah hi a tlak bik i, cun amah ralkap support tu pawl khal cun amah hi an duh bik i, midang kha an zoh tikah tufang ahcun amah hnak i tling kha an hmu thei ve lo. Cu si i himi term khat kum 5 sung kan president ding, Kawlrampi president ding hi zo a si pei ti hi a rei hlanah cu kan thei ding i, a singunsam zet si. March ni 16 ah an to thok ding i, March thla sungah an hril thluh ding. Cucun April thla anmah zilawng puai ṭheh kum thar ahcun hnaṭuan thok ding an si mai. Cucu si, Kawlram hi ziangva si khal le ṭhat lam kan pan vivo tin ruat sehla, kanmah Laitlang lam, Falam lam ahcun le do awknak le ṭah le aihramnak, thih le hlonak a um ringring lai. Laitlang hi a ro bik dinhmun vek ah kan cang riangri tu vek ahcun Zakhaing, cule Chin Pyine ti pawl hi a ro bik vek ah kan cang i, cucu himi kum 5, a ra dingmi kum 5 democracy, civil acozah kan ti pei cu, zeta acozah kut sungah hin ziang tlukin Chin ram ah thlengawknak a um ding ti kha singunsam zet si. Cucu si i ngaihven cio cu a si ko. I Falam lam kha ziang kan bang tuah, Falam peng kha ziang kan bang ti kha a ngaihventu tla hi an tam nawn lo i, ti men sehla kan Falam khuapi kan tannak a rei ve thlang i, minung tifam cu kan um lo a rei cun kan hngilh ve mai i, ti tawtu cia lim mi an ti vekin, ti tawtu cia lim mi an ti vekin, mithi cia kha, mithi kha kan ngai zet ko kan ti nain, a rei hlanah cu kan hngilh mai ṭheu ti vek tluk khi si kan khuapi khal a rop i, cucu khuarop le nana cu ziang kan ti pei, kan ngai cu kan ngai ko e, asinain kan umnak thar ah, ral kan tlannak, ral kan beunak thar ah bulṭan thok a si i, minung tam tak Rangoon lamah, cun Kalay lamah, cun Mizoram lam khalah, Mizoram lam i raltlan pawl khal hi a hlan vekin cuci awn au e kha a tam nawn lo i, umdan tla an thiam phahphah thlang a bang. Amah a ram neitu Mizo unau pawl thawn umtlan dan kan ti pei cu, semrem ding i umtlan dan tla an thiam phah thlang dingah ruat a si i, a cuai khai ti vek thu le hla tam kha hmuh ding a um tuk nawn lo. Cun Rangoon lam Mandalay Yangon kan ti pei cu, Mandalay Yangon, Naypyidaw, Kalay hi pawl hi kan Laimi pawl hi tlan tamnak a si. Rangoon hi a tam bik kan ti pei i, Rangoon ah million pawl an tlan i, cule ramleng i fale nau nei ṭha pawl cu nu le pa cu tam tak cu Rangoon ah an ret ko. An ret i nu le pa hna an ṭuan nawn lo. Ramleng a ummi fanau pawl in paisa an kuat i, cuti rak um cio cu si Rangoon. Kan karh zet Laimi hi Falam mi tla cucu kan dinhmun a si i, kan umnak thar ah, cuticun bulṭan thar i, hngerhnget deuh i um ding tla beisei vivo tla kha an um vivo i, inn hmun lei, cule ṭaihkhan lei, cuti vek i sipuai tete a rak tuah thok rero tla kha si i, cucu kan dinhmun a si i, Falam ziang tikah kan tlung thei sal ding timi kha ruahban a rak si hrih lo i, cucu si i, cucu Laitlang lam kan dinhmun le kanmah Falam mi kan dinhmun cu si i, Kalemyo lam i Falam raltlan pawl khal a rei tikah cun inn hmunte hon lei i, cuti hngiarhnget i inn le lote din mai tla kha a ṭul vivo thlangin a lang i, kan Falampi kan tlung sal ding i Falam ah kan inn pawl kan luat sal ding i, a hlan vekin hlunghlai zetin kan um sal ding timi kha a har zet thlang, a um thei lo cu si lo, a har zet thlang ti kha, cucu kan Laimi tusun kan dinhmun cu si. Cun ramleng kan ti men pei, ramleng thawn hitin kan cawkruai vivo ding i, ramleng ahcun si le ban kha si ko cu, Pu Trump te le Netanyahu te pawl, Iran, Israel, USA buai kha a si tlangpi ko i, himi hin ram leilung tlunpi a hngawng i, khuikip a va cawk buai kan ti pei cu. Ziang kha tawk lam ihsin a rami oil le gas le petrol pawl kha a man a kai ciamco tikah leilung tlun ah Kawlram ah tla cun datsi man a kai, cutikah motor kha private car pawl kha nitin tlan thei lo dingin sung kanan ma kanan an ṭhen, cutin tuah a si. A cucing khal cun datsi man kha kai, khuasung fehnak side way kan ti, B way ti vek tiangin a man kha hung kai ṭheh ve. Cumi a kai vekin hanghnah hangrah a chimbong tel khat tiangin a rung kai, purawng tel khat tiangin a rung kai, rawtuai, hangbo, alu, khasuan sen, khasuan rang, aihre ci, ngapih, ngachauh, arsa, voksa, a me ta, cawsa ti pawl, nga ti pawl, a zaten a kai ṭheh. Cucu si le pai buai ruangah leitlun khui hmanh i kan luat lo. Cucu kan dinhmun a si. Tu ah te ziang an bang ti le cu news kan zoh tikah cun nasa tukin cu kau ciamco kha a um nawn lo a bang. A thok vek kha cun si ni 12 lai, tu hi ni 10 lai kim thlang tikah, a zarh hnih lai kim ve thlang tikah, cu si Pu Trump in zarh nga hrawng cu a ṭul ding a ti, zarh nga hrawng ah cun kan ṭheh thei ko ding a ti. Ziang lehlam hi an buai, a US kha duh vekin an cang thei lo vekin a lang vivo i. Ziangahtile amah Iran i a dung ah sin Russia le Tuluk khan nipi nge an va bawm thlang tikah Iran pawl i kap suakmi an pukpi pawl, an ziang ka ti pei, an dungci pawl kha target kha a fuh thei nasa i tu neta lam kha. Ziangahtile GPS a tlun ihsin Russia pawl in khami location kha US pawl i siskhan umnak, radar sakhan umnak pawl kha khuitawk a um si, degree ziangzat ah, latitude, longitude ziangzat ah a um ti kha a ṭihciah rori in Iran pawl kha an va pek i, cucu Iran pawl in an va kap tikah an ngah cupco mai ti kha si. Tuta cu US i raldonak lawngpi a tum pawl kha Iran ihsin kilo 1000 tlun ah an kil ṭheh zo ti si. A nai ah khan rak um ngam nawn lo ti si. Cule amah Hormuz tikel kan ti pei cu, Hormuz tikel khami tifiaknak a tangah khan mine khan van phum i, bomb khan van phum i Iran pawl in. Cumi zan lam tla cu amah Thailand lawngpi tla cu an kap fuh nge nge, minung tla kha pathum lai rak thi. Khat vek si tikah khan amah Iran pawl nih le khatawk pinlei kuih kan ti, khatawk pinlei kuih ihsin zina le datsi kha phor khat te hmanh a len ah an suak lo ding ti kha si, kan suakter lo ding ti ve top tikah himi hmun ihsin a suakmi hi leitlun petrol i 20% na se a khei nung rori kha si tikah khan buai nasa. Cu si US hi hriamhrei a nei ṭha tuk ko nain a khati men i vanpar ihsi bom thlak ringawt in thil kha a neh thei zik lo a bang i Iran pawl i thil an ti dan kan zoh tikah a hmin a sia riangri thei in a lang i US hi tu vek kan dinhmun ahcun maw nuclear vek an van hmang lo laklawh ahcun a hiti men hi cun hmin sia a rak tawp ding a bang i cucu a poi zet ka ti rero keimah cun. Cu si tu ah le American ah midterm election kha a hung nai cuahco. Cu si tikah khan midterm ah Pu Trump te pawl an cak nawn lo ahcun piatana tum zet a ra suak ding cu. Kha vek kha si ziang kha lo de. Cucu si zamrang tein ṭheh thei sehla cu a ṭha pan te ti. Cuti lo i a hung sau vivo ahcun US hrangah tla cem le liam a tam vivo ding i, a ram sungah phunciarnak a tam vivo ding i, cutin midterm election ah khan buainak tla ra suak thei a hrangah. Cu si, Iran pi kha a duh tawkin a merh kawi ding i, a duh tawkin a tuah thei ding vek khan a thawk ahcun rak cangvai nan ruah vek kha rak si lo i. Cucu kan dinhmun cu si. Kawlram ah effect a nei ve. Kawlram effect cu tu kan ti vekin thil man a kai ciamco i, thil man a kai cia i, i sin a kai vivo i ziang kan ti pei. Kan harsa vivo pan te. Ziang va si khal le leilung tlun hi a ṭha nawn lo. Khrihfa tla kan si, Bible tla kan siar ṭheh ko ve. A ṭha nawn lo si ko. Ziang kan ti pei, Pathian i ra salnak ding tikcu hi cu a nai cuahco in a lang ko. Cu si, cumi karlak ah beiseinak ṭha tete, beiseinak duhum tete le beiseinak thar tete hi nei thei sehla, keimah cun hitawk i YouTube, ka YouTube channel tha in rak pe rero ṭheutu nan zate hi thinlung taksa thlarau dam in beiseinak thar, hmailam khua eng kan ti pei cu la, hmailam eng zetmi, a eng zetmi nunram ah rak pan lut ve thei ṭheu ṭheh sehla ti hi ka duhsak zet hai. Kawlram cu kan thei cia vekin ṭhatlam cu kan pan dingah beisei phot sehla. Tuah hin acozah thar an kai ding i, cumi acozah thar ahcun le civil acozah a si thlang tikah cun ziang va si khal le biangbiak awk cu a nuam ding i, cuticun kan nuam phah vivo ding tiah beisei phot sehla, mino tete ram sung i a ummi pawl tla in thu saupi ruat in nan hmakua kha ziangmi a ṭha timi kha ruat thlang uhla, kum 5 a hung liam i minung tam zet in thihsan zo i kan siang lo cingin kan duhdawt zetmi tla an si, kan hmel thei, kan unau sungkhat, kan miphun, kan thisanpi an si, tampi an thi zo i. Cun amah Kawlram mi rengreng kan ti pei cu a Kawlram mi hrimhrim. Ram khat kan si, miphun khat kan si cia lo hmanah ram khat kan si, ram mi khat kan si nakin minung tam zet ka rak thih phah i, human resource kan ti, luta si mi tampi kan sungral i. Cucu si minung pawl hin IT san ah, tuvek media le technology san ah ziang hi tuah sehla timi hi mino pawl in ruat thei ko ding ka zum i. A hi ti thinai suak curco i do awk ringring, ka awk ringring hin kan duhmi, kan sunmang, kan tumram kan ti pei cu kan target, kan destination kha kan thleng thei taklak lo ding ti kha cu thuruat thei cin cu kan thei ṭheh ko. Kan destination kha ziang si, leitlun ah a rampi destination a um ding i, cun bulpak kan ti pei cu minung bulpak hi a thupi, bulpak zalennak kan ti. Tu a Kawlram tla cu leilung tlun i zalen bik ram ah kan cang cu. Ziangkim kha tax man pe lo in khua kha rak sai ngaingai kan ti ahcun, tu a Rangoon ah bulpak in zohman tax kan pe lo pi. Khati men kha kan si cu. US vek ah cun khavek cu ngah lo cu maw? Tax cawi tengteng a si cu. Kawlram ah cun khavek tla kan si lo. Company kan si ahcun amah a percent in komi vekin tax cu kan cawi e. Asinain tuah Kawlram sungah innhmun puaisa pawl, Kalaymyo lamah innhmun puaisa tam zet an um. Acozah hnenah tax an pe maw? Pe lamlam lo. Pia khat hman an pe lo. Cuvek in inn puaisa kan ti pei cu inn puaisa tampi an um. Ka puaisa tampi an um. Tax an pe maw? Acozah hnenah an pe lamlam lo. Cuvek cu kan si. A cumi cu kan si len lo e, ziang kan ti ciamco lai. Kawlram mi hi thu cu kan ruah cu ṭul ko. I, tuah cun le acozah lam kha cun anmah ti thei tawk tein kum 5 an von paltlang i, kum 5 sungah tabawa bidan, vei thum lai an rak paltang ih, cumi hnuah ramsung ramleng donak, sipuai peksuhnak ti pawl a phunphun rel cawk lo an run paltang ih tuah zuikawpuai ṭheh si, a rei hlanah a cozah thar din ding kha si. Cumi ah hin kan zaten a cem zo bik tikcu ih kan ṭuan kan tuahmi parah hmailam ah ruat aw sal in hmailam ah ziangtin ha ke kan kar ding. Hiti hin lungrual tein um tlang thei, lungrual ti tikah a ziangmi lungrual ti kha si lo, lungrual ka ti lo sawn ding ih, hiti in dai tein um tlang thei kan ti pei cu. Minung kan sinak ah ramsa kan si lo ih, minung kan sinak ah pakhat le pakhat duhdawt lainatnak le bawm aw ton in um tlang thei ding kha zuam cio uh sila. Kha kha cun a tawk mai ko e. Cucun kan leilung tlunpi hi a nuam tuk mai ding. Kan leilung tlunpi hi a rang mawi mai ding cucun. A si lo tu vek kan dinhmun ih kan do awk, kan pe, kan feh, kan that awk, kan huat awk ringring ahcun leilung tlunpi cu umnak a ṭha lo zet ding. A bik takin kan ram, kan Falam peng, kan Chin ram, kan Kawlram, cucu si, kan pumpak ciar ah ṭuanvo kan nei si timi te kha tuzan ah lo hlawm phah in, tuzan ih update thei cu hi zat in ka cawl ta ding ih, a thar a um si le kan run update zel ding. Lungawi, My World My Dream channel kha tha in pek ih ka lungawi. Like and share, subscribe kha in pek hrih uh. Pu Thawng ka ṭuan ṭenṭo lai si timi te kha lo sim phah in lungawi.